Temos un xogo de adiviñar, veña, que xa estamos enganchando a falar. Imos co xogo. Eu non o vin, por eso é adiviña. És de veres, mos enrotllem molt. A Vale, ver. heu d'endivinar la paraula, que significa bocabadat. Vale, o Rodrigo e eu non sabemos nada. Bocabadat. No teniu ni idea. Algo relacionado coa boca. É ter fome. Sí? Olhar para uma coisa e gostar muito. Bocabadat, boquiabierto. Molt bé. Sí! Ale! Sí. Coa boca aberta. Pois non o sabía, eh? Boquiaberto. Non o sabía. Coa boca Eu aberta. pensei que Pois era molt estar bé, a molt bé, ho has babar, fet. olhar para uma comida e estar tipo. Mas Ah, não. Bueno, sí, podía bueno, ser, podía pero no. ser tamén. Pero Bueno, que bocabadat. dixen boquiabierto, Sí. dixen en castelán, en galego temos abraiado ou Boca sorprendido, o que non ca boca aberta, que o dixen Bocabadat. eu mal. Abraiado. Que Não máis? conhecia. Ascurar. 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 É, eu- Ascurar, digo Claro. eu. É estar a ouvir às escondidas. Ah, Tipo, No. ascurar. Un exemple, un exemple. Escura els plats. Limpa. Escurrir. Secar. Limpiar. Sí, no sé si heu dit... Què heu dit? Limpar. Eu dixen escurrir ou Limpar, secar. què vol dir? Limpar No, o prato limpiar. com o pano. Netejar. Netejar, sí. Fregar. Limpiar. Lavar os platos. Sí, Lavar a louça, fregar, sí. escurar. Escurar. Sí, Buah, lavar os pois platos. flipo. Exacte, Isso é importante sí, eu escurar. saber. Sí. Se alguma vez for aí, depois diga, ah, tens que escurar És os important, pratos, eu tenho claro. que escurar. Pois Não sei. escurar sona a Sona, escurrir. sona A portugués, que despois eh? de fregar, Ai, tens que que deixas escurar aí. os pratos. Escurar podia ser um verbo português que era tornar mais escuro, de Tamén. cor Escurar. escura. Literal. Podia ser Escurar. escurar. Que máis, Escurar que máis? coas Que me gusta isto. Rajola. Rajola! Rajola. Ah? Un No. raio de sol. Rajola. Raiolo, un raio de Raiolo. sol. Mira, no, que bonico. Non é? No. Mas é no. com A ou La com O? rajola és un objecte que s'utilitza per a fer cases. Pa facer? O qué? Cases, una casa. Ah, casas. Mas é rajola pois ou eu, rajola? a miña primeira opción era un raio de sol e a seguinte unha raja. Por la raja de tu Ah, que é uma bala. raja? Més o menys la rajola de la teua falda. O que é uma raja? Rajola és, o diem o no ho diem? Ah, un azulexo, un Ah! azulexo. Um azulejo. Sí, molt conegut en Portugal, les rajoles. Ah, Muito. Os ah. azulejos, sim. Mas espera aí. Sí, É rajola. rajola ou rajolo? Hi ha distints accents. Al meu dialecte jo dic rajolo. Mas escreves com o A ou com o O? O, O. Pero O. como escribes? Inda que o digas así, como o escribes? Ah, no, s'escriu així, però Vale. es pronuncia rajola. Raiolo. Rajola. Un O así aberto, raiolo. Rajola, molt bé. La porta, obri la porta, tanca la La porta. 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 Ok. É como Sería si a porta. relajaras Sí, así la a boca. Porta. Así Sí, deixas porta, tia, deixas relaxada. No em Estás, fotis. é, estás Sí, cansado. sí, així no. Porta. Abre Sí, porta. sí. Anar de Anar de dol. dol. Que é Ai! Anar de dol. Anar Mira, les dones majors van de dol. Andar de carro. Van de dol. No. De cavalo. Dol. Andar de comboio. Andar. Un Les dones andador. majors, Morrer és de a dir, dor. Un andador. No, Un és una caixato. vestimenta, vestimenta. Ah. Un Posa unha bata. uno. Jo el dia de després de la final d'Eurovisió. Sí. Por qué? Quan Non estàs pillo. trista, vas de dol perquè ha passat una cosa. Ah, ir de entierro. Anar... Però vestit, vestit. Ah, de luto. Molt bé, molt bé. Anar de dol. Ai. Ir, Ir de loito. Eu, bueno, Ah, mira, en portugués es igual que en castellano. A ver se empezo a dicir as cousas, as palabras en galego e non en castellano, que eu estou dicindo todo en castelán. Ir de loito en galego. Es de veres. Perdón. Ir de Jolín, loito, claro. xa me vale. Ir de loito. Molt bé. Andar de Molt bé, dol. molt bé, molt bé. Que forte. Hai máis, que me Anar de gusta dol. este xogo. Escudellar. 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 Esgarapetillar. Defender-se. Sí. Defender-se. Escudellar és difícil, eh? A min Perquè és un verb escudellar, molt... No. A min Defender-se escudellar tamén, non? sóname ao que fan as pitas, así, escaravellar na... Sabes? Así andar... Escudellar és un verb molt concret per a quan estàs menjant, Cuando estás? escudelles. Pero cuando estás? Menjant, comiendo. Que? Ah, comendo. Erutar. Arrotas. Arrotar. Sí. Arrotar. No, Ah. no rotes. És una altra cosa. Hipo. O que é hipo? No, és per a menjar. Necessites escudellar per a menjar. Ah, é uma colher! É com uma No, porque colher. é un verbo. La cullera No, escudelles amb la cullera. Mexer. Não. No, és difícil, Non, és difícil. Non estou comprendendo. Esta significa... Bueno, posem, mirem el resultat millor. Ah, Ah. servir. Sí, és que nosaltres tenim un verb. Vocês têm, Sí. lá está, vocês poupam muitas palavras. Quando diz assim, tipo a um És filho molt difícil. ou a um primo, oh primo, vai escudelhar, ponto. Nós é, oh primo, vai servir a refeição no prato. O primo vai Vai servir escudelhar. a comida no prato. Vocês é simples, vai escudelhar. Ah, pronto, ok. Vou. Vai Va escudellar. És que és molt més simple, clar. Exacte. És economia del llenguatge. Mas escudelhar Claro. faz-me lembrar escudo. Tipo um escudo de proteção. Sí. Exacte. I fer gossera. Fer É gossera. vilester. É fazer assim. Ai, em fa molta gossera. Fer açò em fa molta gossera. Fer gossera. Què significa gos? Gos. Arroz? Gos. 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 Gas. El gos lladra. Gos e can, Gos e dicen can. aí. Clar. Facer Clar. de can. Per tant, Estar de cadelo. Em fa can, què vol dir? É que está a rosnar, que está assim. Estar... No. No. És, per exemple, has d'anar a treballar i no vols anar a treballar. Es fa gossera anar a treballar. Como? Diu, que eso non cho entendín. Vols anar a treballar. Ah, perdó. Has d'anar a treballar. Sí. Però tu no vols anar a treballar. Per tant, estás es fa de remolón, molta gossera anar a treballar. Pois que remoloneas, que non queres ir traballar. Sí. Eres Donar, un vago. donar, Facer de dar vago. Vagonetas. É preguiça. Dar preguiça. Dar preguiça. Això. Estar com preguiça. Fer Sí, gossera. això era. Esta Fer gossera. era difícil. Em dona molta gossera. Era moi difícil. Era difícil. Eren Pero difícils. gústame este xogo Podemos Eren xogar difícils. todas as semanas así con diferentes idiomas, é moi guai. Ja, molaría. Ja ves. Jo, pois que ben. Paseino moi ben con, bueno, Ha estat co xogo e co todo. Està molt guai, està molt guai.